Bonjour, bonjour zot tout, koman i lé ? Toujour avèk in gran plézir ke nou retrouv anou zordi dan la kuizine nout péi, la kuizine sinp, fasil a fèr. Zordi, se sera in poulé, in kari de poulé ke mi propoz azot. Lé bien de shoizir in poulé péi, mé mi pans ke lé in pé dir pou trouv de poulé péi de bon kalité. Sof i fo alé dan lé marshé forin, sinonsa dan lé o, ousa demoun i élèv le vré volay péi. Pou sa, i va faloir anou dé zépis, dé zoignon, du sèl, du poiv, du tin, kurkuma, i fo anou dé klou de jirof, i fo anou, pou sèt i èm, in pé de koriann, lé pa mal. Épi, néna osi i azout in ti pé de miskad dedan, in, donk pou fé le gou, sinonsa du kotomili. Lé zoignon, zot i ash ali an kib, konm moin la di azot, in, zot i pran zot tan, zot i fé sa bien konm k'i fo. Si zot néna la shans de fèr se kari de poulé la sur in fé de boi, sera kan mèm pa mal. É sur le fé de boi, i fo bien, bien véyé, parske le fé de boi, lé pa konm le gaz. Li bril fasilman, li shof vit, é la kuison lé in pé pli rapid kan mèm sur le fé de boi. Nou va azouté, pou la dékorasion final, a la fin, nou va azouté du pèrsil. Alor, le pèrsil, zot i koup ali bien konm zot i voi la, de fason a fèr la dékorasion, sé zis pou fann desi, kan zot kari la fini, i kouv. Oubli pa osi, si zot i èm la koriann, sétadir le kotomili, de mèt in pé dan le kari, de ashé in ti pé konm le pèrsil. É donk, a se moman la, kan zot lé antrin de fèr zot sos dedan, dan la sos du poulé, kan zot fini azout le tomat, tousa, zot i azout in pé de koriann andan. Néna mèm demoun i azout dé fèy de kaloupilé dan zot kari volay pou donn le gou. Nou komans par mèt nout marmit sur le fé. Sa, sé lé zépis de baz, in. Sa, sé lay, le klou de jirof ke lé krazé andan, tout lé zépis k'i fo. Nou va itilizé osi dé tomat, soi zot néna an boit, kan lé shèr, soi zot néna dé tomat fré, lé pa mové. Nou komans par mèt la marmit sur le fé. É dan la marmit, nou va azouté de luil. Pou la fritir du poulé, in, donk i fo bien, luil lé sho, in, donk fo fèr sa a fé vif de fason a bien fé resortir la koulèr du poulé, de bien rouji, de fason ke la po i devien in pé krokan desi. Nou va komansé par mèt lé morso de poulé andan, mé du koté de po. Alor, la, zot va voir ke si zot la mèt tro luil, traka may azot. Donk, i fo pa mèt bonpé d'luil parske, konm moin la di azot, sou la po du poulé, néna du gra. É néna dé jan i èm pa la po, i anlèv la po. É lé pa évidan, in. Donk, nou abitié fé kari volay avèk la po. Donk, mié vo lès la po. Si vréman zot na poin le shoi, zot i anlèv. Le volay, zot i fé frit ali bien. Nou la fini azouté tout lé morso andan. Nou pran nout tan, nou lès ali frit ti dousman mèm. Zot va voir, in, lé asé rapid, in, le tan de, si zot lé su fé de boi, konm mi di azot, i sra in pé pli vit. É la, nou lé su le gaz, é donk le gaz, i pran in pé pli de tan. Défoi, si le fé, i vé bien flanbé konm k'i fo, in. Parske malgré le fé lé for, défoi, le volay, on diré, i vé pa tro, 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 tro frit. Sé konmsi k'ou la sézi ali. La, nou la pri in poulé jone, in, pou fèr. Donk, le poulé jone lé asé gouté kan mèm, na le gou, lé pa mové. In ti pé pli fèrm, la shèr, mi trouv. Nou va azouté in bransh le tin andedan. Nou fé bien revenir la viann avèk le tin. Si zot néna tin vèr, lé bon. Si zot néna le tin ki sort dan zot konzélatèr, lé bon. Si zot néna tin sèk osi, lé pa mové. Apré sa, nou va azouté andan lé zoignon. Nou azout lé zoignon andan, nou lès ali revenir ti dousman, nou mélanz bien tousa. Lésansièl, konm i di, in, sé pran son tan épi nou manz, kan nou manz le kari, nou koné, nou la bien transpiré, konm i di, sirtou si nou lé dan le fé, pou pouvoir aprésié lé zafèr san modérasion, konm mi di toultan. É le kari de poulé, nou pé manz ali akonpagné d'in bon sos piman. Si nou la poin la sos piman, nou pé fé in salad konkonm, nou pé fé pa mal zafèr, in. Fé in bon rougay tomat osi, manz avèk. É si nou na du grin vèr, zot i rogard la rosèt, koman la fé, in, zot i pé fé in grin vèr avèk, lé pa mové. É le poulé osi, la, konm nou la vien mèt le sèl, le poiv, le lay, le jirof, tousa. Si zot na in ti poi vèr, sré intérésan, zot i mèt in pé dedan. É kan zot i mèt ti poi vèr konmsa, évit de mèt tro de tomat. Épi dan lé O, néna dé pèrsone, kan i fé zot kari poulé, i mèt pa ditou de tomat, in. Donk, shakinn i fé a sa manièr. I dépan dé kartié. Na dé kartié i mèt tomat, na dé kartié i mèt pa de tomat dedan, i mèt rienk avèk sèl, poiv, lay, tousa, i fé bien revenir. La, nou azout in ti pé de kurkuma. I fo le kurkuma kan mèm dan le safran péi la, i fo dan in kari volay. Parske si ou pa mèt ali, le volay, i rès blèm. Sof si vréman zot la bien fé frit le volay, bien roz mèm, konm k'i fo, zot i azout tomat andan, le tomat i donn in pé la koulèr, ou sinonsa, si zot i azout pa la tomat, fo le volay lé bien frit mèm, in. Donk, a se moman-la, zot nora poin in kari tro blèm. Parske kan le kari lé blèm, lé pa agréab touzour pou manzé, puiske nou, nou manz touzour an regardan avèk lé zié. Kan lé bien préparé, lé zoliman préparé, prézanté, lé zafèr i fé de lo dan la boush é nou atak ali bien konm k'i fo. Nou va pa tardé a azouté le tomat, voilà, nou azout pa bokou, in, zis in ti pé de tomat, de fason a fèr in pé de sos, parske si zot na dé jan i èm la sos kari é zot i fé in kari, la poin la sos, é zot la poin in grin a koté, lé in pé konpliké pou manzé, in. Donk, avèk in bon ri basmati ansanm, lé pa mové, mèm in ri normal, lé bon. Sof ke le ri basmati, li, na tandans a èt in ti pé sèk. Voilà, le kari, lé prèsk fini, prèsk fini de réduir. Nou kouv ali é nou bès le fé desou, nou lès ali kui ti dousman mèm, de fason a bien fé resortir le ji ke lé dedan. Nou azout le pèrsi. Le pèrsi, an règ zénéral, ou tinn le fé desou, ou azout le pèrsi desi, ou le kotoméli, é zot i kouv la marmit, é zot i lès repozé, é le pla lé pré, lé bon a manzé. La rosèt la fini, mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Randévou la proshèn foi pou in nouvo pla. Ni artrouv, à bientôt.